balik mula bukunya baca latarang baso soal itu tantangan si batu akik. Oh batu akik si pusik bumi taimpinya di gunung kulam. Yo kalau nyo kana ibu hati jo mandela lamo bayau. Nama alum mala sama so itu yo kini coiko la di mande na soal buku malai ko kini o sagalonyo mande lambo pelajari nanisi sudah latarang gara jogari sudah tahu alemunyo lambo pahami mae. Rupanya nan tugas mandi di badan ambo adalah dua malah tugas kini menjadi tanggung jawab di ambo kini. Yang pertama tugas paralu menyosong mandi malah jo bapa ambo di mana kola liau tu kini antara mati antara antara duit kaduonyo itu paralu ambo cari. Nasabualai malah tugas diambo iyo mencari malah si batu akik si pusik bumi nanti letak di bawah gunung kulam itu katanya pada mandi. Jadi baapo nak rencana sultan danga di mandi sabananya namu kasih di dalam hati taniat di badan diri. Nak berpisah laju mandi dulu, nak meninggalkan dulu sari bayangko demi tugas nan dua buah kini kabaatu dimandikan duang. Menjawab mandikan duang inyo batang ladona di tepi pantai Sulasi di tepi labu pandan laraba tapi jalan. Walaupun ibu nak mandi bacari tapi lah tugas nama nyuruh. Oh mandi ndak bisa ke mana Yo tapi sebelum nak sultan barangke iko umanan mula dari mandi janta sasa ala nak sultan pai sababnya mangkok naik caro itu de orang siko seluruhnya sudah bisa nang pada sultan ala bisa yang seluruhnya ibarat naik kecek pipata kita juga. Kok tibo nak tampak mukanya, kok pai nampak punggungnya. Sabalun sultan barangke di kumpulan anak nagari di kumpulan dulu anak nagari boleh jale lo di badan ini baso sultan malah kepai jauh mandang kato dari mandi sinan menjawab sultan kini danga di mandi sabananya sajak dahulu mandi sampai kini sajak ketik lah sampai kadang ambo ndak pernah kandekan duang ndak menantang kato mandi ndak melawan kandekan duang apa kato mandi ambo turuti kolaco itu di mandi nang kaelo basaba ambo manunggu malaki anak nagari berkumpul di rumah mandi
Kak saja lah mandi kanduang tadi urang kanari bijaksana lo panggil melapi suruh liau nanado dalam nagari disuruh balik magi tahu ke seluruh masyarakat sari bayang itu bana dindekan duang suruh bakumpul besok di rumah mandi agak kaninyo pisuruhnya capek kaki ringan tangannya kok capek indak kama maca kaki nanaram kapanaruang dicapekkan malah jalan carito sainggonyo sama so itu lebih bakumpul orang di sini nah lebih rami masyarakat di muka rumah mandekan duang nantanyo malah masyarakat banyak danga di mandi sabananyo apa sebab kami dipanggil apa sebab kami diimbau menjawablah mandi kanduang kini makoknya kalian nambo panggil makoknya masa bo kumpulkan naninyo sultan batua na laraso keluarga kita laraso tanutan badan awak laraso kajadi malah pimpinan kita kadapik tungkik nantago raso kadapi malah lawan bayo tapi ndak lama doinyo jawab naniat di dalam melatinya nyo nak manurui mandekan duang kamancari bapak kanduangnya inyo kapai dari siko itu buahnya ona diimbaukan namandanga dan kato dari mandi pemanung masyarakat banyak setengah menangi juo nan tuo lah mengecek sultan nangakan bana kabacari badan diri kita kabatinggan kami risiko kasih letak dorong pada sungutan sultan indak dia sodo kabadare dek pandan sadang mudo-mudo indak dia sodo sultan kabacare tibo masonya cari laju nangkato mandela dan kandung inyo danga di sultan nak sabananya dari data yang ke Bangka Ulu indak diaso sampai sari kalau jo kudo sampai juo tapi tibonya tengah malam sabanta jak dulu nak sekalang ulu indak diaso do cari lai dek buku tabaco cari ju kami baapo batinggakan sultane mandang lekato malah dari mande sinan menjawab lainnya dan kini sultan betua danga di mande sabananya namande jangan came-came namande jangan ragu-ragu sarato jo masyarakat siko nah sababnya malah di badan diri ambo kok barangkik banalah dari siko
Karai dan anak Tanjung Alai karai membasuh muka dilai sajonyo nambah cari di batin kamari ju mande dalam itu melaka bakato menjawablah orang tua dibayang orang tua nasabananya nang karajo setiap malam aja silik di sasaran silik lahir dan jo silik batin apalah kato gaek kini mangecek liau bagu lambe onak kanduang Sultan Batua ini coy kola di Sultan nangko iyo Sultan kapai ikola pinta ambo bana datang besok ke rumah ambo caliek da olu sasaran ambo mangkok barangke badan Sultan nona menjawab lainnya dan Sultan Batua dan akanlah digaek sabananya kok itu pinta digaek terima kasih ge banyak-banyak sabalum besu hari siang bana sabalum matuari tinggi sudah subuh ambo barangke menuju sasaran gae oh gae itu bana melasa masuk itu kata sudah yang salah selabi bubar anak nagari apa gaya lah pulang pulau lah tinggal Sultan lah jo mandenya nama de kandung lah kok dibilang nambah namun yang samsimar aye mato ndak tadu-tadu aye mato ndak karyang-karyang ibu bacare jo nak kandung de nak kandung Sultan Batua ibu bananya nak badan bacare sababnya mangkok nak caro itu saja ketek Sultan jo mande elah mande laloan mande ayu nak mande buaikan itu bana katanya kini rangi siku nak ke mande kaji sayang tertumpah baki Sultan ba itulah kato mande kandung mandarun aye nak jolong gadang sasak panula tapung hari Sultan basangko kapayung gadang tampe balinduang pane hari nak kanduang kini coy kola nandi mande nani tujan disawi ju batang damama di tapi rimbo tumbuhnya sabala jalan mande tinggal juati ibu ambo paila juati dah sesudahnya sumbayang oh hari malam minyo lalo di rumah mandeju oh lalo di rumah
dan mandekan buang di rumah dan unyang semsimar ari semalam-malam itu. Odek malam melak badari yut maklum orang sadang lalu mandangwi bunyi hati duyai. Mandangwi labuni melate duya ndak lamo do danguangnya hilang rupanya malam samalam tu gampo gadang duya tu kini. O maalum gampo nang gadang badoyong duya dipandangi kok rumah raso karaban ndak tangguang kancangnya gampo. Basabab gampo malah kok tak jadi asa usuenya dan gampo gadang. Ode ado musibah di lawitan pulau setan lapaca balai. Pulau setan malah lapaca bala itu gampo malah kok tak jadi. Pulau setan di laman mandi tababang tampak sungai nyalo kabagalui intan jo ame namande jo bapak ndak jo lupo. Itu lainnya malah samalam tu ndak tangguang do gamponyo kaba jadi tandonyo kancang gampo kamangguncang padam-padam lampunan idui. Agak lari rumah mande melakini sultan tu tadi ndak ada lampu cokini ndak ada diesel jo listrik urang bercayo tengah malam lampu togo nyomae bai dui antuan. La padam-padam melah lampu togo ndak tangguang do gampo tak jadi dek tak lampu kancang melah gampo tak jadi. Badaram bunyi melate rumah balamu sabuni batu mahampe cokayu raba cobuni kudo kata gole. Dek hari kalam lampu mati ndak jale do apa nan jatuh ndak tantu do apa nan tagole. Odek lambik lamo gampo menguncang gampo tanang duya laelo dibakar lampu togok tadi. Dibakar lampu malah togok tadi satu dibakar malah lampu togok. Dicalik malah di hati rumah indak do kayu nyonaraba indak ado kudo tagolek baserak di hati rumah ruponyo nan jatuh tadi. Peti batu nambah kabekan basimpan elo ate paran itu nan jatuh kane gampo pecah bala tibo di lantai. Satunya calik malah di sultan batu adek mencalik batu lah paca macam mode batunya bakilo-kilo dipandangi ndak tangguang cayo kelapit batu di senter di lampu togok bakilo-kilo ate rumah. Dek mencalik malah batu basera ado yo nasa gadang jaguang ado sagadang ampu tangan ado sagadang talu ayam macam pacahan batu. Lanyo kumpuan malah di sultan batu hanya letakkan di dalam kain kasumu dalam panganainya seorang. Sadangkan batu lai paca baapo tantang kari bungkuk sarato jo buku silik tu. Nanta letak di dalam peti mola kayu cendana tala abi cabik-cabik.
Hanya buka lah peti malah kayu cendana. Nyo calik kari di dalamnya. Jangan kapata luri indah. Nyo calik lo buku malah silet tu. Jangan kecabik bayang indah. Ba itu keramat buku. Sarato kari bungkuk tadi. Hari badaro malah darang siang. Hari siang sultan lah duduk langsung inyo tu mandi. Nyo ambil air sumbayang. Inyo berdoa malah sama itu. Sesudah sumbayang subuh. Nyo minta ketua nala selamat lambo. Berjalan mencari bapak. Jo mandi janado rintangan tengah jalan. Katanjuang laden boleh katanjuangnya dan maambil pelo coa kata dagak jonde kanduang janji jo gae la o gae otakana laju nak kanduang malah sultan batua kakamano sultan pagi-pagi ba itu tanya mande kanduang. Oma jawab sultan batua danga di mande sabananyo manuri gae kasasaran. Kato sampai malainya lah turun berjalan sultan batua menuju sesaran gaek tuanai. Anaknya tuju malah sasaran gaek dek lambe lamunya di bajalan jauh basarang hampir juo tando hampir tentulah tibo. Oh tibo di sasaran gaek lah siap malah kamananti. Satu tibo meminta salam sudahnya baca assalamualaikum. Gaek menjawab lah sanang hati nyauluan tangan di sultan. Basalam gaek malah jo sultan kini onde gaek dangakan bana capek-capek sajo ambo mengecek apa nambana gaek pasankan mangkok basuru ambo kamari. Oba itu kato sultan batua onde nak kanduang sayang gaek di samping nak ibu bercari tapi ndak dapet do kita tan sabalum nak sultan barangke yo naik. Oh gaek bertanya pada sultan angketik nak kape berjalan limbo nak gadang kang tampu apa bakanya kabar jalan Oh kampie ketek na kampie timbakau nantalata na kini dia teparan sultan ketek kape merantau kok sanyo kamano kaba malam na Bakato lainnya malah sultan batua danga di gaek malah sabananya tumpak di badan gaek diri ambo berjalan sekali kini memohon pada kenang kuasa tabuju lalu tabulintang patah sebabnya mangkok itu
Nan tujuan nambo pe bajalan biar madang gae ribo gadang. Tujuan elok kambo jalan, tujuan baik bo jalan kan mencari bapa jondekan duang ge. Oh indahnya sabui malah di sultan kini baso inyo laman pelajari malah buku silek tuo Minangkabau nanggae pun indak lo tahu sebabnya sultan kabaraja inyo baraja seorang saja diam-diam saja malah kabaraja ba itu bana sultan kini coy ko lah nak kandung ko iyo sultan kepai daripada nak berjalan kaki rancak je kudo sultan pai nak sanang nak menampu bukit nak sanang menuruni lurah ba itu bana kece inyo oh dicali nak kini di ujung sasaran gaek kini tetambang yang kudo na rancak banamo palajang bukit na aku doko nak kalau dibilang nak jarang na lain kama make jarang na patu dirang banyak kecuali digaek seorang yo kalau rasaki nak badan sultan kok patu beko kudo di sultan kok bisa sultan naik kudo oh tanpa mamacik tali nak yo palano bisa ke sultan naik kudo kok patu sultan naik kudo di sultan bau kudo ko pe bajalan na yo sadang dainya malah sultan batua kok itu kato digae terima kasih gae banyak-banyak nanate namo kita manusia ndak ada doge dayo payo kecuali izin Tuhan Allah oh kalau na satu ge maizinkan kok nang kuasa ge maizinkan ndak ada doge nan ndak bisa kato sampai sultan tamanung dalam tamanung ka dibilang manyatoan sabalu nyato maadokan sabalu nado dirikan balun tadiri tabuat maripat yo hakikat la nyato pandang maarifat nyokana la jurus kini dalam buku silek tuo nan jurus buku malah kok dibilang kanan ampu bana jurusnya kini nampak liang kini santiang kekuatannya apa bana jurus kini na santiang iyo jurusnya burak tabang dia oh iya jurusnya malah burak tabang rupanya dan sultan batua kata sampai sama so itu kama lompik malah sultan batua lompik sarato jo katonyo oh tabang sarato malah jo ambuinyo satu malayang badaninyo jo jurus si burak tabang lapit tadu oh kapungguang kudo na Sultan batua sadang deinya melakini tibo di hati pungguang kudo mencari sultan lah duduk di hati kudo tadi heran tapana melarang tuo bayang mangkok tak heran badan liau lima baraja nan coy sedangkan awak lah sasaran lah banyak murid nan tak ajar lah banyak orang nan pandai ndak tahu cara coy kodona
Kato lainnya malah Sultan Batu Adanga digae malah sabananyo nan tumpak di badan ambo sesuai jo janji gae tadi. Lanamu malah kudo jo ambo onde nak kandung sayang gae onde Sultan dangakan bana tumpak di badan diri gae. Na janji tapat nak nei batapati ikara tatap melagae uni itu bana katonyo kini selamat jalan nak kanduangi baola kudo meladi nak kanduang tapi sabalum nak Sultan pai bapasan gae ke Sultan layang-layang naik tabang malayang putri nan tantang tarajunya biar tercapai nak kanan sana ogai disiko kana juo Sultan. Ba itulah kato malagae kini danga digae sabananyo soal itu gae usala came soal itu gae jaragu kok jadi gae manyu barang gae dia ye gadang biar tercapai kanan sana jaso gae indak kailang itu bana keciknya Sultan. Sadang di Sultan malah sama so itu lanyo raja malah kudo tu tadi nambah namo palajang buki indak paralu dibilang lamo dek daki jarak sasaran daki jo rumah yang samsimar ndak lamo kudo berjalan letibu di rumah yang heran tapana yang tadi. Mangkok tapana badan liau tadi pai nak berjalan kaki kini jo kudo balik pulang kudo sia Sultan bau kudo di mano Sultan balik kondak salah nak amande memandang iko nang kudo gae sasaran itu bana keciknya mande batu bana tuma anggapan mande. Patrik lo pasan ambo kasinan patrik lo suruh ambo datang kamagian kudo pado ambo untuk mana pula o mande lari mbo nangadang mae. Dibilang balik Sultan Batu bungkusan sudah malah diambilnya na bungkusan malah pacan peti 100 buku jokari bungkuk na peti kayu cendana tinggal di rumah mandeka. Minta izin kepada mande basalam jo mande nyo kapai odanga di mande sabananyo tanang-tanang riak suleba tanang nak sampai kamuaro o sanang-sanang mande ketinggal Sultan kapai jo kudoko mai. Yo ambo kapai lemak jo kudoko itu bana katonyo kini onde nak kandung Sultan Batua ibu bacari le jo nak kandung tapi kabaa manyabuan
nasib mandena iko modenyo panaga bana nanda ado palarang bana nanda punyo ba itu bana keciknya mandi kato sampai malah salam lalapi samo manangi malah kaduonyo kaladang menanam jagung di tanam anak tabiang tinggi ibu hati lenak betulak punggung oh anta indak kakak bayang langai yo sadang da inyo malah sultan batua la diraja kudo malah palajang buki dilambui kudo baso itu ndak tabado kancangnya kudo mandu kata lari kudo ikut tagak kapalo tagak sapantun sare diantaan tapasang laganto malah dua buah gang ketek bunyi malah malalokan nagadang bunyi malah majagokan ba itu bunyi ganto kudo bitapana urang nagari ba itu sultan malarang batua dipasang pelano kudo pasang nak samo jo gantonyo pobilo masuk kabasu ko untuang kamariu itu katonyo sultan batua indak lamo malainyo bajalan la jauh ju malah nanyo tuju la ampie nangkanyo jalang rupo di dalam malari borayo lati bolo wakatu subayang wakatu malah subayang ala datang baranti malah kudo di sinan dicali ado batang aye kete mambi udu sultan di sinan nadolo babatu ampa putih sumbayang malah sultan tukini abang daolu mangkok kamat tekabiangke kasumbayang tuan alai Nabi Muhammad selamatkanlah sampai kalunang itu bana sawaso itu yo ala sumbayang malah badaninyo la salasai malah sultan sumbayang takana batu nanyo bao pacan peti batu kini nambah bungkui jo kain kasumbonyo letakkan di muka sultan maklum lah sultan melarang batu orang karamat malah sajak laye meminta bakit nang kabuli bakau tampik nang karamat no susun jari 10 nyo takutkan kepala 1 unjamkan lutui nan barakat malah tampat malah kini yo nakasadonyo kole minang kabo malah dipaga tampat dangalah doa ambo kini batolong ambo andaknyo sampaikan bakik nan 1 sampaikan bakik malah nang kuaso ba itu bana malah nanya minta nyatokan sabalun nyato adokan sabalum mado dirikan maripat jo hakikat lah nyato pandang maarifan ala abe malah pandang syariat an yang di dalam malah sikulima agak sajalah sultan batua nyotutui batu pacan peti nyotutui jo tangan ke 10 nyo naniat dalam hatinya ujui hakikat sultan tadi baru bala batu nampak cakuk menjadi batu malah paramato batu permato sudah bahasa ba itu bana malah nyokini tabi asok tangan sultan batu walailang batu basandiang latibo batu nalicin ya doya nyopijak tunggang teliang komande di kang hampuang urang lain maei ba macam malah batu nan sudah babagai batu malah nan tak jadi baru nyo ambil balik batu tadi nyo bungkui jo kain elo-elo di sinan jalan malah nyo lanjutkan bajalan sultan baso itu agak lah kudo nanyo raja ada kudo palajang buki
paragi gaek dibayang maarang indak tantu sakit jauh juo nakanya jalan mbak itu di Sultan kini nak kudo berjalan juo ladek jauh basarang hampir tiba di puncak bukit kayu manang tuan. Tiba di puncak lah bukit malah kayu manang satu tiba di puncak bukit kayu manang tagak memandangnya di puncaknya koknya cali arah kasuk tampak lawitan malah di badannya tampak ombak bidang babidangnya cali arah kaki dah tampak sebuah batu gadang di balik batu gadang tadi ada bertampat malah di baliknya dicalik tampatlah di Sultan lain bana tampat kau kini jauh di dalam bimbo gadang tarangnya bentuk bersapu indak bersarok saleyu di sinan lah turun malahnya dari kudo satonya turun malah dari kudonya calik tampat elok-elok rupanya malah sabalaki dah tampat ada bapudiang di sampingnya di sabala suuk malah tampat kini ada juga malah babatang pudiang rimbun indak tawado nyo calik pudiang malah timba balik nan talatak sabala kida nan ada di dalam pudiang manyuru ada binatangnya apa binatang di dalamnya rusuh gadang bertanduk panjang tuan. Dicalik malah sabala lai di dalam pudiang rimbun yu ado saiku jawi batino ba itu bana malah dibilangkan tapi nyo calik garak-gari naruso indak do kamangadu na jawi indak kamangadu te inyo tujuan baik ndak ado tujuan buruk barunya ambil malah kini batu nan dalam kain kasumbo nan sudah bahasa jadi parmatonya serakkan batu di sinan sekawi batu diambilnya dalam niatnya malah sultan batu bakambang lada batu siko nak dapet rang siko menikmati itu bana keceknya kini ba macam mode batu nanti enggak ba kilo-kilo nyolataan ba itu bana tu kini kato sudah batu talatak kudo nyoraca dari sinan ba jalan juga malah kudo kini jauh basarang dan hampir juga na sumbayang tak namo tinggal di mawakatulah sumbayang berdoa tak namo tinggal baziki aram nyolupuan memohon juga kanang kuasa sehatkanlah bapak Jumade ambo pertamukanlah kami kok kini tu bana keceknya kini dalam berdoa dimintanya dek lambe lamo malah di bajalan sainggonya malah sultan batu dek kancang pelajang bukit sampai kau ujung lalu buat kuali latibo di lubuk si kuali di sinan kudo di mandian di seraan lo batu sekawi sasudah kudonya mandi na sultan lah mandi pulau barunya daki bukit pulai otenggi tasawi dan bukit pulai babayonya di kelok gadang Ona salamu Jumade lah bacare duduk bedo tagak ndak sana
Memandang-mandang melanyo dari puncak sadang memandang mula mandang juo diletakkan sultan dahulu dicalik mula orang lain luponyo di bukit pulai sarang penyamun mula sajak dulu macam mula asap penyamun ado Palembang ado Cino ado kan datang dari kini daerah lain ado nasiso mula bukit Tambun Tulang Nandi bunuh dulu kini dek cendu mato barang basiso lari juo laba kumpulnya di bukit pulai agak ketua baso itu olah bakato bakik nabuah manola engkau malak baru penjaguang raso garak tibo diambo rasaki datang madako Narasaki malah datang maampi agak lainnya malah baru penjagung melompik ke kayu gadang bagantung kadang kayunya pandang saja dari jauh di nan tingginya memandang tampaklah sultan mati kudo Naninyo melompik melantaro keadaan kayu di sultan garak lah datang di sultan raso ala tibo rasonyo badan kababayo nyo calik malah suok jekida nyo pandang muko kabalakang tukian pandang nanampi nyo layokan pandang jauh tampak di batang kayu gadang sarupo karo kamalompik maeran ninyo sultan tadi Baado karo malah kamalompik sagadang iko malah batang kayu siku sajo karo malompik kamano kawan salabi nyo pandang bana tapik-tapik nyo calik bana peto-peto indak jo pandang lai dolai dicalik nyo calik jo pandang batin satu nyo calik jo pandang batin Raba amala dan orang kakalumbu kok kapulangnya membali lado cuabana pandai baru menyuruh dipandang batin okanya to laju Malapor mala baru penjaguang kapado mala komandaninyo iyo ado urang na datang Sultan babaju rancak bana bakudo rancak dipandang Tibo lagore di komandan kabake nak buah banyak mano kalian kesadonyo siap-siap lalai menunggu tamu pasang sekali jarik ratui jarik ratui malah tambangan basi panjarik lah keke dan dimuaro mamutui bana lah di dalam hati konda aja kan duangi pantang binaso yodi Sultan mulai mula kabajalan garak juraso sudah tibo basonyo lawan mula nama intai ladek lambik lamoco itu rupanya mula sama so itu malang dak dapik kaditula mujuan dak dapik do kadirai anta malang anta lamujo dek kurang ingik sultan tadi Odek kudo dilacik juo jatuh ke dalam pirangkok rimau di
jatuh ke dalam mula pirangkok rimau, satu jatuh ke dalam pirangkok rimau, tak tutui pintu dari hati, pintu tak tutui kunci laki lalaki, kunci luar dalam bapasak basantuang pulau tak kurang sultan di dalamnya. Baik itu mana malanya kini mencalik sultan malah tak kurang. Galak-galak penyamun banyak, satu lah galak baso itu apa gorengnya di kumandan. Mano kalian malah kasadonyo, dek musuh sudah terkurung, dek lawan sudah tertangkuk. Istirahat kalian dulu, sudah minum beko sudah makan, baru sultan tu kita urus naik. Lebih istirahat mula penyamun banyak, duduk di tampik mula ustanonyo, di bawah kayu nagadang agak penyamun baso itu nangkanyo samun mula sajak dulu. Bagang sudaga mula lalu lintik, urang panggale pulang balik, urang solok balik ke kampung, ramu aropane balik berdagang itu sasaran ninyo bananyo rampuk kanyo bunuhnya. Sambil bergalak malah galak minum, dibilang malah sultan batua, agaklah sultan batua tadi sadang untung ke dia malah tak kurung dalam pirangkok rimau. Meminta bakit nang kabulie, bakau bakit nang katua karaman. Meminta di dalam perangkok tadi, maklum sultan batuanya susun lo balik jari 10. Unjamkan lutut nan dua, takutkan kepala satu, nyatoan sabalu nyato. Dirikan balun tadiri, tabutkan makrifat jo hakikat. Obat itu banaknya kini dicalik pintu perangkok laba kunci, dicalik kunci nang gadang. Tampak kunci malah sadang terpasang, dek kunci tabuik malah dari basi, di sinan baru nyatokan nyokana sekali asa basi. Nam bismillah indak donya lupakan, nan hak basi pulang ke basi, hak aye pulang ke aye. Basi banamo guru sani, bijo banamo Rasulullah, 7 pasak 9 kunci, jo ayat bisa kau tangga, itu banama lakini. Gadang salak dan di dalam padi, baruri sampai ke ujungnya, 7 pasak 9 kunci, tiba nampunya. Tangga saja naik. Buka malah kunci nagadangnya jujung sekali, malah kini tutui jare, tutui pirangkoknya tanggan keluar sultan jakudo. Keluarlah sultan jakudonyo, mencalik sultan lah keluar bakaja penyamun banyak. Olah bakaja malah penyamun banyak, agak di sultan malah orang batua, mencalik malah penyamun tibo, nan pangana dia nak namu hilang. Agak di sultan malah kini kepalanya, dan berdasar dari malah daerah si Palembang, rarupit namo daulunya. Bagalah sultan malah kumandannya, badan gadang jangiknya putih tingginya alang sumampai, itu bana malah kini ciri-ciri orang Palembang mae. Kalau nak datang dulu dari
dari Palembang penyamun sangat mula ke jambana. Ndak ada merasa ibu, ndak ada merasa sagan nasa melawan bulu mati aratonyo ambi abi. Baitu bana malaka dibilangkan kalau barasa mula dari Cino mato sipit kakinya tajam masa barasa dari Jepang badan bulik pendek sabuku. Oba macam mula penyamun tadi membao padang saleh seorang menghadapi mula Sultan Batua sadang de inyo Sultan Batua mencali lawan keratang sakete aramnyo gantar indak ragu sakete juga. Dia kanduang malah palajang buki mainda-inda dia lada olu beko jang kanai di sesonyo itu bana katonyo Sultan agak lainnya malah Sultan Batua mencari lawan angka datang mabao padang saleh seorang dibilang penyamu banyak catu alu padang mabai ndak tanggung padang ketibu ndak tanggung malah padang na datang ba itu bana malah sama so itu agak saja malah Sultan Batua nyokaluakan sekali kari bungku satu kalua dan kari bungku dek karamat malah kari bungku tadi buatan malah siempu genring urang santiang na datang dari Jawa ba itu bana tu kini kari karaman dari Jawa satu kalua malah kari bungkuk nyoadokan malah kari kalawan satu dapik dibayang kari satu tabayang kari bungkuk biancu padang seluruhnya patah tiga padang di tangan meminta ampunlah dia kanduang opanya amun labanya